Tuzan zong Pathian lamhruainak thawngin Vaurawng team mipi mizapi nan hmai ah kan rak chuak kho ṭhan. Tuzan ah kan khuallian hi Nu Dawt Hlawn Ching a si. Pathian nih caan ṭha a kan pek i hmasa bik ah Pathian a min ka thangṭhat. Tuzan ah a rak kan zohtu mizapi Vaurawng phei siar tuah dingin hawihlan bik ah nawlnak ka van in tuah hmasa hna. Nu Dawt Hlawn Ching hi KKG a si i amah hi KKG lei i staff zung lei ah ṭuanvo neitu a si. Tuzan ah hika hmunhma a rak kan telpi khawh caah kan i lawm. Tuzan ah hin amah a siaherhmi a duhmi tampi bia a kan ruah lai. Mi tampi nih a biachim a ngai cangmi nan um i nu dawt biachim cu ngaih a nuam i a hlawk bia tampi tuzan zongah a kan ruah lai zumhnak kan nei. Atu bantukin zan fate in Vaurawng kan rak ṭhu. Rak kan zohtu mizapi nan cungah kan i lawm hringhran. Kan miphun dothlennak ah kanmah le dirhmun le sining cio in a lamkip in thazaang chuah chin lengmang ko hna usih. Kan hramthawknak ah Uvan nangmah nih thla kan campiak law cucun kan caan kan thawk lai. Elo kha thlacam sih. Vancung khua um a lianngan Jehovah kan Pathian, nangmah thawngin tuzan tuzing caan kan phak khawh hi a si caah na min kan in thangṭhat. Tuzan caan zong kan dothlennak he pehtlai in Vaurawng buantual in Mai nu Dawt Hlawn Ching he biaruahnak kan nei lai. Bawipa an hmuh an tonmi Bawipa a hmun ah khua an saknak kong an kan ruah lai. Bawipa a thei a ngaitu caah Bawipa santlai a si i nihin i kan dothlennak teinak kan hmuhnak dingah thinlung thar thazaang thar a kan petu a si khawh nakhnga Bawipa na sinah thla kan cam kan zaangfah ko tiah kan nawl. Kan hram in a dongh tiang na kut thiang ah kan sining kan in chanh. Na Fapa Jesuh min in lunglawm tein thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Amen. Van kan i lawm tuk. Asiahcun tuzan ah rak kan zohtu mizapi kan miphun nih dothlennak biatak tein kan hon kalpinak kum thum a hon tling cang cang a hon tling cang i kan rak i thokka le nihin ni kan dirhmun hi thil tampi a lamkip in thlennak lawngte an si dih. Ram le miphun ca nunnak tampi a liam cang i kan pasal ṭha hna, kan nusal ṭha hna, hliam tuar in pumtlamtling loin a ummi hna tampi an um. Cu chungin kan mipi chung zongin inn le lo a nei ti lomi le umnak hmunhma a nei ti lomi hna tampi an um i kan dirhmun kan sining cu pei le za bangin a ṭha lei kam si loin a chia lei kam ah aa let. Le nihin ni kan dirhmun tiang kan han zoh tikah kan dothlennak kan zoh tikah ralkap thazaang in kan ṭhang, hriam le nam in kan ṭhang, a phunphun in ralkap raldohnak lei kam ah ṭhannak tlamtlinnak kan hon hmu cuahmah i cu lakah cun nihin ni ah Cu bantuk i ṭhanchonak lei kan panh lio ah kan miphun lak zongah pengtlang tete hriamtlai cio dirhmun in i theihthiam lonak le policy pakhat i hrawm khawh lonak in dir i pakhat le pakhat bia i el i pengkhat le pengkhat hetchet tiah online in a lenglei mipi hnu laka pe chia holh chia in bia a chim i ca a ṭialmi zong mi tampi kan um. Kapkhat in kan dohmi ral kan tei khawh nakhnga ding caah thazaang kan chuahnak cio a si nain mi tampi nih kanmah le kanmah lakkar ah a herh lomi bia le i dohkalhnak kan tuah tikah nihin ni kan dothlennak ah hin thazaang dernak le tlamtlin lonak thil tampi a hon chuak chin lengmang. Cu rualrual in kan tlamtlinnak le kan tlamtlin lonak kha aa pai i hmailei ah tlamtlinnak kan hmuh khawh nakhnga ding caah tiin ṭan hetchet tiah remh a herhmi paohpaoh kan i remh cio i ṭan lak a herhmi paoh hmunkhat ah lungrual tein ṭan kan lak chin lengmang kha a biapimi a si caah tuzan zongah hika ah Nu Dawt nih bia a kan ruah lai tikah amah pumpak ruahning le hmuhning le A liamcia kum thum chungin dothlennak in aa dinmi hna zong tampi an um cang. Pehtlai in a ṭuanmi hna zong an um cang. Amah zong a ṭuan cuahmah lio a si tikah zei bantuk in dah ralkap hna i thinlung put nihin ni kan ralkap hna thinlung put ram chungah kawrong chungah zeitluk in dah hriamtlai pawl kan ralkap hna an thinlung put le an i dawt ning le rian an ṭuanṭinak kong le thil sining kha fiang tein anih hi nu asinain khual a tlawng taktakmi kan ralkap hna hmunkip umnak poah ah khual a tlawngmi a si. Cucu hmuhtonnak tampi a neimi a si caah tu caan ah amah bia kan hon ngai lai i a dongh a dih dongh tiang ngai dingin mizapi sawmnak ka van in tuah ṭhan hna. Asiahcun nudawt nangmah caan ka van in pek lai upatnak kan in pek na cungah kan i lawm i a phat uannak a voikhatnak te ah na saduhthahmi te chim na duh bikmi zalong tein chimnak caan na nei nangmah caan. E Pu Mawi kai lawm tuk. Kai lawm. Ah ka min nu Dawt Hlon Chin sile te kan theimi tampi an um la cun tunai kha Pu Mawi nih KKG Yung staff ah khan a um te kha kan ti le kan i thleng cang. Mah te kha maw kai atukum in kei ka um ti lo timi te kha Vaurawng zong ah kan rak ṭhut lonak a sau. Cun kan pu le nanmah he zong khan kan i chawnh lonak kha a van sau caah khan a kan rian kha kan i thleng cang hna. Mah te kha hlan lio ka rian kha ka um ti lo timi te kha zung ah ka um ti lo timi te kha nan rak thei ve lo le mah kha a hmasa ah khan theihternak kha tuah ka duh le ti yemi sawsawh te kha ka si ko yemi te kha ka si ko cang timi te kha ka rian kan i thlennak kong te khan tlawmpal te chim ka duh i kai lawm tuk. Atu ngai na biahalnak chungah khan ralkap ai timmi kong kha ti si. Atu kum thum chung khi kan kal cang cun kan ralkap tampi kan mah KKG zong si usih cun a dangdang hmun dangdang CDF zong CND zong va si ko hna seh hmun dangdang zong khi ai timmi tampi an um ko hna la a ruang tampi ruangah cheukhat nupi an ṭhi maw cheukhat va an ngei maw siloah cheukhat innchungkhar tlamtlin lonak ruangah maw ai timmi zong tampi an um kho cun cheukhat anmah pum damlonak ruangah maw ti ti a ruang tampi ruang khan ai dimmi ralkap khi tampi an um hi kum thum chungah. Mah chungah khin midang nakin ti ka sin i a chimmi minung pahnih pathum hrawng nih khin cun i phuhrung ngai khin a kan chim le a caan ah cheukhat hna khi cu Laitlang lei khua hna ah khin an va um silole cheukhat hna khi cu ramdang zong ah an va kal kho le ti ramdang a kal khomi zong khi phuhrunnak tampi he a ṭappi ti bantuk in khin ti i anmah le anmah zong an i phuhrung ko cheukhat khi Laitlang lei an va umnak zong khi an i phuhrung i minung pathum hrawng nih ka sin an chimmi khi cu nu dawt khi ka ralkap kanmah lei ralkap te CDF zong siseh CNA zong siseh kan hmuh hna ah khin uniform he kan hmuh hna hei ti bantuk kanmah te khin kan i phuhrung cun cheukhat nih le zei ka ti la a hei an hei ti hram ve hna le sala cu tappi hei ti ma silole tasa ngei lomi hei ti hrawnghrang zong khin mi khi vai ti cio khi cheukhat cu an va tong hna le khi khi an rak i phuhrung tuk hna le mi khi khin kai ka ruahmi ah khin i ti ding khin si lo ti khin ka hei ruah ko cu. A ruang cu hi kum thum timi hi nu ca le bang ahcun kum thum chung ramtang ah ummi caan pek timi khi a fawi bak lomi si. Kum thum a kal cang, kum thum chung i tu tiang a um khomi kan ralkap nu na pa khi cu pa an hei si le ti pa khi cu tikhin hei chia ko si nu hna ca li bang cun a fawi bak lo khoi kan nih hmanh in ti ko si 22 23 hrawng tein kan lul atu kum 20 leng pin tikhin kan i ruah lo kum hman khi ai chap cu ti khi ah khin a hi chung um ah nu ca khin a fawi lo nu a chuak mi ko hi cu kan ti piak lo hna le ti a leng lei kan a um mi zong hi Tahchunhnak ah thaizing zong keimah zong kai din kho ve ko cu mu. Cun a dang ai va dinmi zong khi lung ah khi kan ka sin i ka vun theih tikah cun kanmah tein khan sa chat cio khi a va um cio tikah khin ti khi tikah khin kan hmuh hna tikah khin an ningzak ding le an ngaihchiat lo ding an vai phuhrun lo ding tu khi kanmah nih ah tampi pei na rak ṭuan cang kha tampi pei na tuah cang kha kan si khawh tawk tein na si khawh tawk in pei na rak i zuam cang kha timi tu thazaang kan i pek cio khawh hna khin cun a ṭha ngai ti khin ka ruah ahcun hliamtuar in ti hliamtuar i inn i a um cangmi zong siseh cun hliamtuarnak i sakhan chung an va um khawh lo i a dang an ummi zong hna zong ah khin cheukhat kan hmuh dan hna khi cu ai dang tuk hoi le ti khi pawl zong khi a kum a rau chin lengmang hi na kum a rau chin thluahmah a si ah khin cun a va su kho ding men khi sala le kan thinlung tu khi a kan fahter tu le ti mi thinlung a fahter tu bia tu khi a chuak kho men la ti khin ka ruah le atu a khin cun tampi khi kan biachim kan holh rel khi kan i ralrin ngaingai khi a hau ko rua ti khin ka ruah mate minung pahnih pathum chung in kan ka theih dah nak khi ti khi na ka hal dan khi kan leh dan he khin a vei ma vei lo te ka sim khi dai ka tela na ka hal dan he khin ai le. A tha ko vai a hal van hal ti theng zong kha a salem rih lo a hal taktak sin hnu deuh zong van hal lai nangmah in hmuh ning na feeling na ton mi kha. Ko kan chim nak ah khin rualo pi mi mi kan ti dak hna khin kan thinlung khi a van khi mi thinlung khi a rak fak rua lo kan ti nak khi mi thinlung khi a rak fah ter ti bantuk khin mu kan i ruah lo pi mi thinlung khi an kan rak fah ter tuk hna mi khi a kum khi rau cang tikah thazaang tu i pek lih lo in mi mi thinlung a fah ter tu cun pakhat te khi ka lungkhin dut tikhin ah ma ki mu ta chunak ah ralkap chungin cun zeidah a um ti sa cun tatching timi khi shidana a ummi cun shidan ummi khan naudan i ummi he khin i thlen lengmang timi tatching khi um tawn cu te khi ah khin ka lung um tukmi cu hi kum thum chungah cheukhat cu 21 lio khai ti ko si kum thong hnih le kum 21 lio in mino tampi a himnak ah an um khua lai lei zong ah an zam maw siloah sianginn hna maw an kai maw siloah tikhin a phunphun ning khin an rak um le kha lio ah an rak i manh lo kha lio ah an ṭih hei ti ko usih natin atu ahcun taching bantuk khin CNA CDF pawl a ba mi pawl an ba tuk ve cang hna le ti kan ralkap tampi zong khi a ba mi pawl khi van i din i a rak i din cang mi kum thum chung a rak i din cang mi khi rak rat i hei ti bantuk hin ralkap chung i shidan le nautan taching bantuk hin mah lio i rak a rak i din mi le atu lio i a tuan van i thlen i a tuan mi kha chikhat te dinnak caan te khi mu ka chim duhnak khi a fiang maw fiang lo de dinnak bantuk taching bantuk hin hei um ko se lo timi nak khi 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 cu a va um kho lo ding mi khi va si ko na ti khin ka thinlung khin o ma bantuk a ba tuk cang mi kan ralkap tampi hna khi an i dinh duh caan i lulu lala ten i dinhnak ding ca khin khi bantuk taching khi hei um kho se lo tha tuk hnga hei ti bantuk hin mu ti khin ka ruat le. A chong a chong an chong hei ti bantuk aw. Aw ka zong hin tlawmpal te chim ka duh mi cu khi Kawlram chung ramleng chuakmi cu zeiti awk dah ṭha ti Kawlram chung i a ummi hna kan si ko ahcun cun a lawngkang deuhmi tlawmpal hna kan si ko ahcun ralkap chung i a ummi minung tampi an ba tuk cang. An ba bak ko kan ralkap hna an mihring le an umnak va phak bak ahcun zaangfak bak khi an si an ba tuk cang khi tikah kan rian a van lawn kan deuh maw silole kan lawn kan deuh hna si ah khin cun khi an rian ti va chawn i shidan ah voikhat voihnih va kal piak in ma siloah an sining te vai hrawm piak ding in ma khi te zong khi an har tuk ko timi te khi mu i kum thum chungah lungwa ai kei kei pehtlai lo ti i a leng bak i a ummi hna zong ummi hna zong khi ti tlawmpal te tal khi bawmh khawhnak a lam khi a um sia khin cun kan bawmh hna le kan va zuan hnawh hna khi a hau ko cang rua ti rua khin ka ruah mi te khi Kawlram chung ummi a lawngkang deuh mi tlangval no deuh le ma patung no deuh simi zong khi ka zong hin tlawmpal te khi zaangfah nawl le kan bawmh khawhmi hna ma cun bawmh ve ding khin tlawmpal te khi sawmnak khi zaangfah nawl khi kan duh ko hna timi te kha. Oh, si atu i na van kan ruahmi kha khika karong lei ralkap aa din cangmi hna thinlung put le sining na van kan chimhmi kha si. Mi tampi nih atu na ti bantukin CDF kha nan rak luhka ah khan an rak luhka cio ah khan khi kum khat kum hnih men te hna i a dih ding ti bantuk raldohnak kha kum khat kum hnih hna kum thum hna i a va dih men ding te hna in khan a ruatmi a rak lutmi zong kha tampi kha an rak um ve lai. I kha kha an i palh hrimhrim lo anmah khuaruahnak si ve cah khan le kha bantuk te a rak lutmi a hon chuak ṭhanmi a dinmi ti bantuk kha khi zei kan ti lai ṭatpi ti bantuk phun i va nek nek neihnak phun i mu va nautatnak phun i va chawnh le va biak le va ti ti bantuk te hna kha an caah kha bantuk kha an hnakhaw a theih tikah thil nuam lo tuk si ti bantuk kha na hon chim duhnak kha a si. A hon fiang ngaingai. Cun hliamtuarmi tete raldohnak hmunhma a kal kho ti lomi pawl kan hmuh ning hna le kan zoh ning hna le kan chawnhbiak hna ning kha zei khi herh herh tuk ti lomi dirhmun phun i kan chawnh hna kan zoh hna kan biak chawnh hna tikah kha bantuk te kha anmah caah seidat ciahnak thachiatnak tampi a um ti kha na van kan chimhmi kha a si. Cucun Krawng lei i ralhrang ralkap pawl ral a domi mi tampi kan ralkap zong hi an ba hrimhrim ko ti kha kan theih ko bu ah khan atu bantukin a mit i nanmah nih ṭha te i raldohnak hmunhma a va um vemi le mit nih a hmu vemi hna nih nan sining an dirhmun an thabat ning le an thinlung put le an dirhmun an sining nan hon chimmi cungah khan atu na hon thin na cha khan mi tampi um hna um si ulaw i thleng leng ralkap hi thong thum hrawnghrang thong li thong nga hna van si colh u si ulaw sitan um te pawl kha hei i thleng hna u si ulaw tahchunhnak a thlali thlanga hna kha van i dinh chung ti bantuk kha si kho seh law le kha bantuk na chimmi kha atu lio i CDF style deuh kha a tlangpi cu CDF kha cu kha bantuk kha si kho deuh cu CDF style kha a si mi tampi CDF nih CNA an luh khawh lonak a ruang kha atu mah zawn i na hon chimmi zawn ah khan hon si pah mi kha a si khi ralkap va lut cang hnu ahcun ralkap phung le sining in khan van um i cawlcangh kha a herhmi si caah khan atu na hon chimmi cia kha CDF tampi nih ram le miphun ca rian a ṭuan an duh ko zongah ralkap taktak CNA chung va luh taktak an i harhnak a ruang kha na van kan chimhmi kha si. Si Pathian nih ṭhawnnak thinlung ṭhawnnak in pe hna seh. Ahohmanh nan tha chia hlah u. Ramleng lei zong hi thachiat loin ram rawng lei kan ralkap pawl hi paktak tein dirkamh chin lengmang kan hau hna timi kha a hon lang taktakmi kha a si. Le hitihin van in hal colh ning lawlaw in caan lakkar ah atu lio i ramleng le online hrawnghrang i kan buaimi cucun Chinland Council le Chinland acozah hrawnghrang i peng pakhat le pakhat van i hmuh thiam lonak le thinlung van i hmuh lonak lung i rual khawh lonak kan i hmuh ning le kan i ti ning tete kan i sawi ning kan i chawnhbiak ning tete ti bantuk lungrual lonak tete a hon um tik i kan i chawnhbiak ning le online tete ca kan tial ning tete i tahchunhnak ah a bikin mi cheukhat nih nan Falam hei ti Hakha hei ti Tidim hei ti Mindat hei ti Matupi hei ti bantuk Kanpalet ti bantuk kha bantuk min thlir ro in kan hon i timi te hna pawl hi te zeitindah nang na hmuh ning khika lei a ummi na si tikah kan ralkap pawl i thinlung put te kenkip lo ah a vakmi nan si tikah zei bantuk dah an thinlung put si timi kha ka van in hal lawlaw lai le khakha van kan let ta law law in. Kei ti ke tampi cu kan hei chim kho lai lo natein keimah ka mit hmuh le keimah ka theih tawk in cun ti hei ti ko sila khi phundang zong in ruah lo in khin Falam Hakha a bik cu makha va si ko le ti kei ka hmuhnak an min in cun CNDF CDF CNA ti kha va si ko le ti hihi ka hmuhnak ah cun cun ka hmuhnak si lo keimah ka mit hrimhrim in ka hmuhmi hna ah kan ralkap pawl hna an vai i dawt ning ti atu krong lei te hna ah kanmah KKG ralkap zong si ko seh CNDF ralkap zong lampi an hei ton ah an hei i dawt ning an hei i chawnh ning ka hmuh tikah khin jam he mah tluk i a ba ko a ba mi ti ral a do bak mi a ba bak mi bochan bak mi hna ralkap hmanh mah tluk an si mi an i duh mi hi Zeiruang dah a cunglei in khin hitihin a si peng hnga, a cunglei hi zeiruang dah an i seh peng hnga aw timi khi keimah nih khin ka hmuh mi khi si le mu. Tanglei ah, ground lei ah kha bantuk thinlung khi pakhat hmanh a ngeimi an um lo. Ralkap chungah ti CN, CNDF ralkap chung zong ah siseh, kanmah lei ralkap Hakha Thantlang ralkap chung zong ah va si ko seh, lo an nei bak lo. Anmah le mah i hmu in anih cu CNDF ralkap seh va ti i va ngiar le mit khi Myasawng va ṭhu zong khi a um bak lo. Khi si tikah khan ti anmah le mah an hei i dawt ning, an hei i tlaihchan ning mi khi simi i a cunglei an vai i seh tuk ning cun pakhat te ummi cu ti kanmah Chin National Flag flag kong ah hei si ko seh a hlan zong ah zeidah si tiah cun kanmah Thantlang Hakha nih kan ruahmi CNDF alan kan hmuh bak in khi huatnak thinlung khi kan lung ah khin a ummi khi kei ka siarem lo ngai. A ruang cu khi alan tlaih in kanmah ralkap chung alan pakhat cio i tlai in tasa su bak se khi ralkap sin hnu ah cu mu khi tikah CNDF alan tlaih in ralkap tampi an ralkap tampi nunnak an liam khi an alan ah thisen tampi ai nih ve kanmah kanmah national flag kan kan i tlaihmi bantukin mu an alan te khi an zum i an alan te tlaih in nunnak tampi a liam mi an um ve cu cucaah khin an alan khi kei cu ka nehsawh ka nehsawh tinak an ti ka nehsawh ngam lo cun ka zoh bak hin ka thin ci tuk ve ko kanmah alan keimah nih hika ka ṭang kai tlaih mi mu kanmah alan ka duh le kanmah alan ka tlaihchan le kanmah alan tlaih in tasa ka su bantuk khan CNDF alan zong an ralkap tampi hna an i an i tlaih i tasa an su i cuticun mah alan tlaih bak cun nunnak a liam mi an ralkap hna tampi an um. Khi khi zong khi kan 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 va cohlan piak lo le kan va duh piak lo hna hmanh ah kan ṭihzah piak ve bak hna ding si tiah ka ruah. Atu cu kan zoh bak in khin CNDF i se Falam lei i se ti bak in kan timi hna zong khi mu khatlei ah cun khi alan in thisen tampi ai nehmi an ralkap hna nunnak a liammi an mithmai te zong khi mu khi lo ahcun pakhat le pakhat kan kanmah hi alan ai tlaih mi an nunnak a liam mi kan ralkap hna nunnak a liam tikah cheukhat kha khi cheukhat caah nihnak men CNDF alan ai tlaih i nunnak a liam mi ca cheukhat caah nihnak men hna a chuak sual la le nunnak a pe cio cio mi kan ralkap hna mino tampi hna an nunnak hi pakpalawng si sual la ti khi ka phang tuk hi an an nunnak a liam caan te tal i an i khuhmi an i orhmi an alan te ti an flag te khi a tangmi nih kan upat piak hna ding bak si tiah ka ruah. Khi keimah ka ruahnak te si mu atu hi cu mu tanglei i kan ralkap pawl an hei i dawt hna ning kan hmuh hna cheukhat tampi nih cun an hmuhmi an um ko cheukhat nih cun online chung lawng in si tikah ai hua pengmi ai seh pengmi ah khin i ruah peng si tikah khin ti cunglei in khi ka zong khin zaangfah nawl ka tu ko hna cunglei upa hruaitu kan upa le dihlak nih khin tampi kan thinlung pakhat nih a ṭhum ve le pakhat nih a ṭhum ve si ko ahcun kan ral ai khah ko si ah khin cun mah kan ral te kha lam khat tein hmunkhat tein kan do kho ko ding khi si ko. Tanglei ah a ba bakmi, a ṭuan bakmi, ral a tu bakmi kan ralkap hna tampi kha an i daw tuk ko bu i cunglei in i seh peng le i ti peng dingmi khi zong khi cu kei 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 keimah pumpak ah khin cun mu dih cang ko seh law ti khi ka duh. Mah khi cu keimah pumpak si cheukhat pum cheukhat nih cun an pom lo kho men mu atu ah khin a ruang ca a linsa tu i pakhat le pakhat i fuatnak bak khi a linsa tuk tikah pakhat chimmi khan amah lei nu a ṭang hnga tiin a cohlang lomi tampi an um ko la poi lo keimah ka ruahnak te i keimah ka thinlung put te ka chimmi si caah khin ke ralṭha tein ka chim ngam ko. Mah tikah keimah nih ka cohlanmi mah Chin National Flag hi ka cohlanmi hi ka upat le ka ṭihzah bantukin midang an flag kha ka nehsawh ngam bak lo. Mah kha cu keimah pumpak bak si mu. Keimah thinlung bak ka nehsawh ngam bak lo. Ka hmuh zongah uh, a le ka piuh lo zongah hi alan pakhat te hi a le ka piuh mi si ko caah a le ka va piuh piak hna lo hmanh ah ka nehsawh ngam piak hna lo ka ṭihzah piak ve ko hna tampi mi khi alan pakhat cio anmah le an zumhmi an alan cio i tlaih in nunnak tampi ralkap a pemi hna an um tikah ralkap thinlung ngeih ko ahcun khakha a sawsawh si bak lo training ṭha ti a kai cangmi i flag aa tlaih i tasa a su cangmi hna nih cun midang an flag kha va nehsawh piak ngam awk bak khi si lo ti khin ka ruah ko cu a leng in ke mi cheukhat nih ma ma na chim cu na palh ko ma hi cu na thinlung put he a pial ko cang hi ti tampi an ka ti ko la a poi lo sinain kan flag kan ṭihzah le kan upat tu bantuk ah an ṭihzah dih ve cio ko CNA nih an CNDF nih an flag khi an ṭihzah tuk ve ko mu khi bantuk hin kan va alan kan va pik piak lo hna hmanh ah a le kan piuk piak lo hna hmanh ah kan nehsawh piak lo ding hna le khi kan va nehsawh piak lo ding mi hna khi ka duh ko khatlei pakhat le pakhat khi kan thinlung pakhat cio in kan ṭhumh cio ko si ahcun kan ral ai khah ko ahcun mu kan ral ai khah ko ahcun a kan thinlung pakhat cio kan i ṭhumh khawh ah khin cun hruaitu ti bia mu kan nih te hna khan cun a tang pipi kan hruaitu nih kan i ṭhumh piak khawh ah khin cun a tang i ralkap hmunkhat te ah ral a do dingmi hna hi cu ready an si peng ko an i daw peng ko hmunkhat te ah hmai ah an kal peng ko mi kha online chung zong in i seh peng nak le upa upa pakhat le pakhat bia i elnak ruang khi si ko timi khi ka ruah le keimah pumpak hrimhrim in a ho te ala hmanh khi ka va ka va ṭihzah lo ka va um bak lo. Nunnak a liammi an ralkap pakhat cio zong khi upatnak ka pek hna i an flag an i tlaih i zungumnak hi an kalmi cio i nunnak pek tiang in a kalmi cio ah khan upatnak ka pek ko hna timi ti khi a tawinak tein khi chim ka duh kai lawm. Mm. Si nangmah a tha nangmah pumpak i na hmuh ning le na ruah ning kha a si. Hohmanh nih na palh tiah khan kan in ti kho lo, an in ti kho. Atu lio na chim mi kha atu lio hi a phunphun in online i i sik le linsa ngai bia aa almi zong kha um len kha si. Hi atu i krong lei dirhmun na chim duhmi taktak cu ralkap ralkap cu ho paoh kan i daw dih ko ti kha si ko. Ralkap ralkap raldomi ho paoh kan i daw dih kan i kan i upat dih ti kha na chimmi kha si. Si kha ding kha a si. I a taktak zongah kha, kha hmailei zongah kan kalpi dingmi kha a si. I ahohmanh nih i huatnak cun i dawt kha kan kalpi dingmi kha a si caah khan atu na chimmi kha a ṭha. Kanmah zong midang zong kanmah nih respect va pek ve, midang zong nih kanmah zong respect an kan pek ve, khati kan pahnih i upatnak kan i pek ve ciocio ah khan vawleicung nun khuasak kha a nuammi kha si. I cucu upatnak kan i pek veve ciocio lo a si si le vawleicung nun kha kan ca re thei veve mi kha si i na hon chimmi ah khan pakhat le pakhat i theihthiam i lungsau deuh in zei thil paoh kalpi i sik tuk loin a ṭha bikmi lam hawl i kan i khah kan i dannak nak kan i khahnak thil kha tampi hawl deuh in hmailei lungrual te kan um khawh nakhnga ding caah thazaang na kan peknak nangmah pumpak ruahnak si a ṭha tuk siseh kha cuti sia cu ni hnu deuh ah biaruahnak tete kan han kalpi ṭhan lai. Atu lio hi khuapi laknak tiah tlang kan tar asinain zan hnih thawng kan hon thanh i mipi lei kap nih zeihmanh nan thinlung ah nan chia tuk rua lo. I atu ah thawngpang tete kan hun theihmi Tonzang lei i kahdohnak kong tete kan hun theih hna i asinain kan nih Vaurawng hi new update hi zeitluk i a chung thilri kan theih ko zongah new update hi hika hmunhma in kanmah nih hin zeitik hmanh ah pek kan i tim lo. A ruang cu kannih hi new update a petu kan si lo, new chimmi kan si lo, rian a ṭuanmi a herhmi rian ṭuantu kan si ti kha kan i fiang cah khan hi bantuk tete thawngpang kha kan hun thanh lonak kha a si. A zei si hmanh si le kan ralkap hna nih biatak tein ral dohnak ah thazaang chuah in i din ti lo pak in ral doh an i tim i a si khawh chung in khuapi lei kan ralhrang umnak paohpaoh tei khawh le lak khawh kha i timhtuahnak a um caah cucu kan mipi hna nih kan thinlung put ah chia in kan miphun raldohnak caah thazaang a thar in la hna usih ti kha kan au duh bikmi kan tlangtar bik cu a si. Siseh khati khan siseh law puah lek seh nangmah ka van in sawm lai. Tuzaan nu dawt nu dawt ṭhut zaan ngel cel ah na van ṭhu i Nu dawt chimmi chung zong in nangmah nih na hmuh ning comment tete pek na duhmi zong siseh, cucun tulio kan boruak dirhmun in van i nangmah caan ka van in pek lai. Tawi tuk lo, sau tuk lo, hi cang hrawnghrang in. Oh. Uh, si tawi tuk lo, sau tuk lo, a tah cu har ngai la le. Siseh, a pu mawi kai lawm. Nai hrawnghrang rian dang tampi nan theih bantukin ho paoh rian tampi neimi lawngte nan si cio bantuk khan kan si cio le nai hrawnghrang ka van ṭhu kho tuk lo. Le zeisi poah ah tuzaan ah nu dawt kan van i hmu ṭhan, vaurawng na hung chuak kho ṭhan le lawmhnak tampi ka nei. A sunglawi ngaingai. Cun si biaruah bantukin van kal selaw Pu Mawi nih a van ka fial bantukin biahalnak phunphai theng si loin na van chimmi tete le cucun kan hmuh ning kha biaruah bantukin tlawmte van comment bantukin van kal ning law te Pu Mawi nih van ka fial ning in a dik tuk tiah ka ruah na chimmi te chungah pakhatnak ah CDF an si zongah CDF lawng si lo CNA zong khi cheu cu commitment nei tein an lut ko nain thil tampi ruangah khan peh kho lo i a ummi tampi an um ko. Cun CDF le bang hi cu khi kan theih bantukin ruah lo pi i kan ram pumpi thil a cangmi ruangah ahohmanh nih ni zeizat a rauh lai theih lo, thla zeizat a rauh lai theih lo, a kum a rauh lai theih lo in kan doh awk a si tiah ṭhu kho loin a kalmi an si tikah nihin ni tiang i fek te a dirmi hi upatnak kan pek hna i zei kan ti la an cuk zong ah hin kan i lawm. Sihmanhsehlaw pakhat khat ruangah ai din ṭhanmi maw khi leng i a um ṭhanmi vialte hi kei cu ka ruah ning ahcun an i din an kal ti bantuk zong ka ruat lo zeicahtiah cun khi reserve an si ṭhiamṭhiam ko tiah ka ruah peng ko. Na van ti bantukin hei si kho le bang si lo cu na van chimmi te na saduhthah kha ka van in hrawmpi tuk. A ba tukmi lio ah khoi kei kai dinnak sau van in chawng hna ning nan nih van i din ve ti hmanh khi i ti kho u selaw cu na van timi kha ka lungtling ngaingai i taktak tu ahcun practical taktak tu ahcun a har ngaimi thil si nain kan lung nih a theih ko ahcun a si khomi taktak zong si ko. Cucaah cun kha bantuk kha ai tuan deuh ah miphun ca kai pe ve na ti le sau hmanh na tuan kho lo, na kir ṭhan, na zaam ṭhan, na nusal lo, na pasal lo ti bantuk lungput hi cu naih bak lo ding ah ka ruahmi si ve. A herh ahcun kan ram nih a herh ahcun anmah lila kha reserve an si ṭhiamṭhiam ko lai i a herh ahcun a chuak ṭhiamṭhiam te dingmi kha an si ko. Kan raldohnak hi cun kan kal lai zong kan i hngal lo. Cucaah cun kha bantuk te i na ruahnak na van langhtermi kha kan hrawmpi ngaingai ti zong kha comment bantuk in van chim ka duh. A ṭha tuk ka ti. I cun khi flag kong zong ah CNDF flag a si zong ah ka dangdang CDF flag an neih zong ah mi hi ruah ding cu tampi a um i lung hmuh ning hi ai lo cio lo kho men. Ngaingai ti ahcun khat lei kam ah flag kong kan buai kan ti tikah khin kanmah Chinland dihlak Chinland dihlak huap in common ca i flag timi ah khin kan lungput ah khin direct i a kal tuk caah khin kan buai khunnak khi a si deuh in ka hngal. Cucaah cun kan flag kan timi zong khi ngaingai kan nih cu kan holh zong ai dangmi miphun holh tampi a neimi miphun kan si caah khin miphun tlawm kan si hmanh ah holh phun tampi a neimi miphun kan si caah kan holh tete zong kha kan i upat piak cio kha a hau. Cu pinah kan flag kan timi zong cu kan thilthuam bantuk ah khin kei hna nih khin ka ruahmi a si i i upat piak tuk ding hmete a si. Amah belte national level deuh in le cucun Chin Chinland dihlak huap in kan van zoh tu ah khin cun issue dang deuh khi a hong si kho men le hmailei zong ah khakha cu zeizei ti khi ka vai ah hohmanh nih kan ruah khawhmi a um lo. Tahchunhnak ah CNDF zong nih anmah CNDF flag kha Chinland flag ah Chin pine dihlak nih kan i hrawm hrimhrim awk a si timi lungput an neih a si ah khan cun zei kan ti la a si khawh ahcun va ṭha tuk hnga nain a si khawh lo sual zong si le an ruah thiam ngai khi va hau ve ding si. Thantlang nih flag kan neih ve i Thantlang flag kha Chinland dihlak flag ah kan hman hrimhrim la kan ti ve si ah khan cun ruah ding tampi a um hnga. Hakha nih an neih ve tikah khatin ti ve ahcun Matu nih Mindat nih kha bantuk tete tu ah khin kan issue khi a hong kal ding khi hong si. I atu i CNF flag kan timi zong khi zei kan ti la atu i CDF nih an i tlaihmi flag le CNF flag kan timi zong khi ai dannak tampi a hong um kho men. Cucun atu i Chinland government nih temporarily in atu i CNF nih an chuahpimi flag khi lolo se mu temporary in kan hman chung ko lai tiah hnatlaknak an neihmi zong khi a ngaingai ti ahcun ral hi va tei te usih law kan ram hi kanmah duh tein kan i tinh bantuk tein khuakhan lairelnak va nei kho te usih law va hman lo te khawh si. Zeicahtiah cun mipi nih ningcang te khuakhan lairelnak le khi i ceihmainak a um khawh te tik ahcun mipi tampi nih a kan Chinland flag pi hi kan thlen a hau ko tiah ti a um ahcun ai thleng te ding khi si ko hnga tiah kei nih cun ka hei ruah ko cu. Cucaah cun atu i Chilean government nih an hman chungmi flag zong khi temporary a si, ṭawl han hi lio si. Cucaah cun kha bantuk khin zaang deuh zong khin CDF zong nih siseh cucun myone dang zong nih khin siseh law ruat usih law hmailei ah flag zong cu ram ram pumpi nih flag hmanh khi an thlen lengmang ko. Cucaah cun atu i Kawlram i kan hmanmi zong cu atu ralkap i kan hmanmi zong khi hlan lio i Ne Win chan i kan hmanmi flag a si naisai lo. Cucaah cun kha bantuk khan zaang deuh te khin i ruah piak hna usih. Atu i Chinland government nih a hmanmi flag zong khi pical tuk i ruah rih loin theihthiam tu i zuam hna usih. Cucun khi miphun tete nih zeitin myone tete nih Falam nih siseh Hakha nih siseh Matu nih siseh kanmah le kan thuam bantukin kan i neih ve mi tete kha i upat piak hna usih. Ani sawh lei kap kha cu a chim chim lo ding i upat piak ding. a level kha ṭha te theih piak thiam ding tu khi a si ding khi hong sim hna le cucaah cun na van chimmi te ṭha tuk tuzan zong ah sunglawi tuk in nanmah nan hmurka tete hna i kan van theihmi khi thazaang tampi kan la cio lai ti ruahchannak ka nei le cute cun na chimmi chungin biaruah bantuk tein tuzan cu comment van in pek ka duhmi si sela Pumawi kai lawm. A ṭha tuk. Hi ai hi chan hrawng bak se ka ti ning te bak an ka ta le chan hrawng se pu le ka lawm ni lawm. Si Pu Van zong ka van in hal ve lai i minung hi kan hmuh ning kan ruah ning hi aa dang cio tikah aho paoh kha atu comment tete zong kan rel kan zoh tikah khan tampi kan thinlung put hi thlen hi aho paoh hi kan hau thlen ti tikah khi kan dik dih tinak kha si lo kan dik lo dih tinak kha si loin a ṭha lo deuh mi khuaruahnak kan neih sual si le khakha aho paoh nih kan thlen i a ṭha bik mi kha i hrawm khawhnak ding kha kan hawl cio peng kha hau tu lio kan boruak ah hin a biapi tuk a biapi taktak hika vaurawng phei hika vaurawng te hna hi a biapi tuk hika hmunhma ta kan hmurka te hna in hin i ṭhennak le i huatnak bia te hna hi a chimchim ding khi a si lo i a si khawh chungin zeitluk in dah ṭhatnak kan dawi lai kan hawl lai ti kha kan hawl lengmang dingmi kha a si. Cucu kan miphunpi nih atu lio rian nganpi kan neihmi kha si caah khan i kan nih kan dik e an nih an dik lo e kan an nih an dik e kan nih kan dik lo e ti bantuk kha cu kanmah thinlung ah khan va um ko seh. Kanmah le dirhmun le kan ṭan hmun kha cu ṭang ko usih. Sinain kan kaan in a chuak kan ka in a chuak dingmi ca kan ṭial dingmi pawl tu kha thleidan zia thiam an hau timi te kha van bet ning la Pu Van nangmah sek van in sawm ṭhan. Nu Dawt nih tuzan ah bia van kan ruah le a laumi zong an tampi le amah ruahnak si. Ah, siseh, kai lawm. Tuzan ah Nu Dawt nih a van chimmi amah Nu Dawt hi Krawng ah a ummi si i mi pin ah a cawlcangmi si. I kannih pawl hi leng ah lamhla taktak ah a ummi lamhla pin a hei cuanmi kan si i a cuantu le a chung bak i a ummi cu kan hmuh ning ai lo bak lo. I mah caah cun Nu Dawt nih a van chimmi zawn te ah Khika khin cun CNA a um lo, KKG a um lo, CNDF a um lo ralkap pawl an i daw dih a timi kha kei i ka rak chim tawnmi kha si, makha kha si. Cucaah cun ka rak chim tawnmi cu CNDF kan ralkap pawl hi ka zaang an fak tuk tiah ka ti. Zeidang pi ka tuah khawhmi kha a um lo, ka zaang an fak tuk ee. Hi tluk in miphun caah a cawl vemi thisen a chuah ve cangmi kan thisen man te hmanh midang caah sullam nei lo a hong lawh ding dirhmun tiang van phak dingmi hi timi ka ka rak chimmi kha si. Cucaah cun amah ngenge a hmun i ummi bak nih a mit in a hmuhmi a ton i a va tonmi kong a van kan chimh tikah a poi taktak si. Online hi hruaitu pawl a fawinak cun a van ti ning i kan pa le an i seh a timi zawn ah khan CNO le CNF hei ti ko usih. Cun CDF a dang support tha pawl hei ti ko usih. Kha pawl kha hiti i ai timi cu kan si hna i ground level ah a um taktakmi hna biatak te i rian a ṭuanmi hna kha kan philh awk hrimhrim hna ding an si lo. Cu hlan ah CNDF zong pei zat dah thlanmual liam hna, kanmah CNA, CDF zong zeizat dah thlanmual a liam hna. Khan hna pawl nih khan teh zeitindah hei hngal kho hna selaw zeitindah an ruah ve hnga? Cucu nihin ni ah hin biatak tein kan ruah a hau. Cucaah cun Flag kong i a van chimmi zawn ah khan Ana a van ting bak in mah le peng le tlang in dir cio a si i flag ai sermi an um, ai ser lomi CDF hriamtlai kan um. Mah an rak flag an i ser lio te ah khan ralhrang doh bak kha an rak i timhmi si. Khi ralkap kan ralkap hna khi ralhrang doh bak ai timhmi an si. Kan miphun luatnak ding caah kan mipi humhimtu ding bak ah ai timmi ai thawhmi an si. Kan hong kal kan hong kal le dahaw hruaitu nih anmah duh ning hi ti an virmi si ko cu. Cucu hruaitu hi kan biapi tuk nihin ni ah hin. Khua ruah bak ah hin khua ruah setmat ah hin ngaihchia taktak si. Hi tluk i kan ralkap sinak vialte a pemi atu ah van chim kha an ba tuk cang a ti kha zia an bat la lo. Cu vialte cu kannih nih kan to hmun in hitihin kan vir hna awk a si lo. Hihi hruaitu nih kan ruah bak a hau. Thluachuah zong kan hmu la lo ti kha kei ka hmuh ning si i thil dik te na van kan chimmi cungah khan uh, kai lawm. I Krawng bak ah a ummi na si, mipi bak ah khua sami na si i cu nih nan ton ning le nifatin hiti i nan i chawnh nan i biak ning nan tonmi na van kan ruahmi chungah khan a zeihmanh khi uh, ruah awk khi a um lo. Aw, cuticun kan ralkap hna aho paoh an rak i daw dih ko ti kha kannih nih hin kan ruah awk a si i hruaitu tu nih hin zeitindah hmailei ah rian kan ṭuan lai ti tu hi kan ruah deuh awk a si ti kha van chim ka duh. Mah vial si rih seh a hnu ah ka peh ṭhan te la sau lai. Si, Pu Van ṭha tuk. Ah, na hon chimmi kha an dik tuk. I atu na hon tin na chain tuan deuh i Pu Alek chim cha khan flag kong te hna hi cu kan thinlung ah chiah tuk rih loin ah dothlennak kan tuah chung kha atu kan dirhmun kan sining hin kanmah nih kan cohlan ciomi kha takhan hei i cohlan hei hman i dothlennak a dih tikah ram pumpi huap in mipi nih ceih te i a herh ning in an han tuah te lai i a timi kha a dikmi si i flag kong te hna hin i buaipi tuk ding a si lo timi kha kan thinlung mipi kan thinlung chung zongah chiah ding si a dik bakmi si ka ti ve. Cun puvan na timi leader hruaitu na timi kha a dik tuk. I atu hi policy ah seh cu mu policy. Policy kha khatlei policy le khatlei policy kha hiti ava paimi kha si ko pumpak na homa in kan pu le zong hi pumpak na homa in hua lai ka zum lo khatlei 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 hi mu nain pom ning cio kha policy khan nei cio tikah mah policy kha hon i dannak kha a si lai cucun ruahnak chia hrim zong a ruatmi kha an um kho i Kha bantuk tete zong kha kan pa le kan pu le a kan hruaitu nih ruahnak chia a ruatmi nan um a si si ahcun tutan kan dothlennak te hna cu ahohmanh i tel lo bak law law i i din dih u law a ṭha ti kha mino nih cun duh dih lai. Zeicah ruahnak ṭhalo ruahnak chia a kengmi paoh kan miphun hruaitu ahohmanh i tel ti hlah usih law ruahnak ṭha te a thianghlimmi khurkhuaruahnak he miphun ca i rianṭuan le mipi hruai a duhmi kha tang ko hna seh law cu ahcun tutan i kan dothlennak zong hi ṭhawnnak zong kan hmu deuh lai kan tei kan nei deuh lai i mipi zong kan lung aa rual lai kan i daw lai i Chin timi miphunpi khi sersiam zong fawi deuh lai kha bantuk tete kha pumpak nih kan pule nih anmah thinlung put ah a um ko caah khan anmah nih an thei ciomi kha si ko lai i ruahnak ṭhalo thinlung put ṭhalo a neimi paoh cu miphun hruaitu sinak in i din viar hna seh law kanmah nih cun kan thei lo caah anmah nih an i theih lai caah khan maw a ṭhami paoh kha tang hna seh law cu nih cun kan hruai hna seh law ti kha kei cu ka saduhthah a si i a dikmi si. Siah cun biakku hla fung khat te van kan sak piak ta law neu neu te van ngai ta seh. Cun nu dawt lei ah ka van hal ṭhan te lai. Hello, Pu Mawi, kai lawm. Um, atui ka van sak dingmi hla hi ka ngai i timi hla si le atui ka cumh pe tuk le ko hmanh an nan van theih pah ko men la hla sak kai harh pah men la le uh, ruah piak zer ka thiam te u timi kha kan sawm hmasa hna. Ka ngai e Khuasik chuah cun phai zong par nih hung eng chialmal. chuan rawl ei caan ah innchungkhar khat tling tein rawl dum ṭi lio caan kha ka ngai ee. Kan semnak Lairam ah chungkhar rual he nuam siarmar in len lio kha mitthlam cuang ṭha. Leilung hmun chung rung hrang ve law Lairam aw, Laimi tla cun ho nih an in iang kho lo. Ṭhal khua pau cun bing bir par ning thingtlang kei pa en hna la. Thingram chungah kawm hawi dawt rual hna he nuam siarmar in rual unau nih hmunhma hna chiahpiak in lungrual tein khan hnawh cang le tlang cungah ramriak in siamsak ser lio caan kho kan ngai ee kan semnak Lairam ah chungkhar rual he nuam siarmar in leng lio kha mitthlam cuang ṭha. Leilung hmun chung vung hram ve law Lairam maw Laimi ca cun ho an in iang kho lo. Fur caan chuah cun min mei dong mi fingtlang kip ah cul hna la. Fing kip hrawng in ṭuan fak kan hun rel lio caan ṭha hna nih mitthlam cuanter hna kan dawt hna he meiphu hna cu tuat in lo chuak kong rawh hna cu rawh in ei lio caan kho kan ngai ee kan semnak Lairam ah chungkhar he nuam siarmar in len lio kha mitthlam cuang ṭha. Leilung hmun chung rung hun hrang ve law Lairam maw Laimi ca cun ho nih an in iang kho lo. Kan ngai ee, kan semnak Lairam ah chungkhar he nuam siarmar in len lio kha mitthlam cuang ṭha. Leilung hmun chung rung hun hrang ve law Lairam maw Laimi ca cun an in iang kho lo. Ho nih an in iang kho lo. Ka lawm. Ah, Biakku, kan ngaih zong na kan chiatter dih. Hnar hnarpi hrompi na ziak rua ka te khi zei na Pu Mawi na um dah te cu. A ka a ka chei no ne tu nai hla sak Kan mi ni ka. chuak ngai. Ha? Zei ti ten hla ko man ka chong he. Ai. An hmuh viar ko le mi nih. Oh van ka cawng ning na thiam hnga zei ten na ko. Ai mi nawl cawn ka thiam lo. Nangmah nawl cawn rim cu ka thiam lo ning he. Ah si a kan chei nawn ko lo ma zei. Tu bantuk hla ṭha ram hla ṭha te kan farle pawl i biatak te i an van sak ahhin cun khua van ruah deuh ahhin cun thinlung hi a ei ko. Hmual rak nei ko. Siseh, cuti a si si ahcun zeital update kan nei maw? Neih dawh kan si lo te. Ka nei lo kan cu he. A neimi lawng dawh ka hal ko na cu a nei lomi cu hau chim lo te khan um ding si ko cu. Update ka nei lo kha ka van update. Update nan nei maw ti kan nei. Ya, vaurawng ve lo bang cu update ngei lo. Keimah tu kai phuhrung ngai. Keimah san tlai lo hna si sual hnga maw ma cu mah run ma vaurawng ru ma i update ngei lo cu. Ah, a ca a ca nam van zoh le si. An hrawk tu hna ka si men na ma hi. Comment na ka van zoh comment na ka van zoh pa ka rel pa le. Ah, comment comment rel kha nuam ngai lo maw? Si. Asinain uh, minung kan ruah ning a rak i khah lo ning kha mak kha si cu ti kan mui aa dang kan mui aa dang bantuk i kan ruah ning a rak i khah lo ning kha a fiang vaurawng comment ko ah in lah maw a fiang ti hin kei ka, ka, ka fiang chin lengmang le e, ruahnak aa khat lomi hmun khat i um khawh le uh, rianṭuan ṭi khat khawh tu kha kan i zuam peng ding kha si ruahnak khat lawng te cu kan rak si fom lo le a khat lomi tu kha ṭanṭi kan hau cu mu. Khatu kha kan cawng mi kha si. Siseh, cuti si ahcun atu lio khuapi kahnak kong he pehtlai zong in nudawt ral kan dohnak kong he pehtlai in na siaherhmi chim na duhmi na van chim ṭhan lai. Atu bantukin tlawmpal pakhat hi zawn te ah hin kan hal rih lai. I A har a har deuh na ti si ahcun na chim lo si nangmah nawl na chim seh nangmah nawl seh law. Atu tahchunhnak ah CNF Chinland Council uh, hruainak in Chinland Council hruainak in uh, khuapi hmunpi ralkap ummi kan kah lai timi uh, nu dawt hi a ṭhum atu hi Keimah lawng pi hna ka chim lengmang ahcun eh na ṭhu ko tiah heh raldoh van i timh cuahmah a si i atu ah sinain cheukhat nih kannih khua cu kap hlah kannih khua nan kap kho lo ti bantuk i khamnak tete hriamtlai cio dirhmun nan si tikah khika hmunhma i a ṭhu dirmi nan si tikah hi bantuk i khamnak tete hi zeitindah na hmuh ning si i kham awk a si maw si lo Mi tampi nih atu bantuk i kanmah myone kanmah pengtlang ah ral rak kap hlah u ti bantuk tete i khamnak ruangah hin atu i kan boruak te hna zong hi aa daw komi kha aa daw lomi kan lawhnak tete zong kha a hon langhnak a hon ummi kha si caah khan hi bantuk zawn tete nang zeitindah na hmuh ning si? Kale ka baw khi Hriamtlai PDF, KKG ti bantuk a phunphun in nan um i asinain KIA nih an ra i an hei in kahpi ko hna i i Sikain time vialte operation vialte le Pekhu operation vialte le uh, khi hrawnghrang operation vialte cu KIA nih hruaimi lawngte kha si ko caah khan khi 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 kan mit nih hmu i kan hna nih hei thei i atu Chin ram zongah CNA ralkap nih zeimawzat uh, ṭhithruai in atu bantukin raldohnak kahnak biatak te i a van tawlrel ṭhan tikah Chinland Council in an van tawlrel ṭhan. Hi bantuk tete hi kanmah myone ah rak kan kap piak hlah u, kanmah rak kan myone kanmah te kan i kah lai ti bantuk tete hi teh nang zeitindah hi hi zawn te hin na hmuh ning te nang hi nangmah ruahnak si maw kan halmi nangmah ruahnak. Si kai lawm mawi. Uh, bia hi ti kan chim ahcun tam tuk kan chim si le tam tuk kan palhmi zong kha va um kho le ti tlawmpal ti lawng khin keimah ruah khawh tuk in chim ahcun uh, nihin ni tiang ka ruah i ka hmuhmi ve pakhat ahcun ti uh, mipi tampi uh, va hnursuan lo le fahnak va pek tuk lo khi mipi ralkap nih cun an i timh bakmi si ti khin ka hei ruah le mu. Uh, an um bak lio in tahchunhnak ah thawngthanh awk a ṭha ko mi ah khan cun kha kan i kap la ti thawngthanh zong khi va um natein ral tuknak te ahcun thong i then ah di ah khin cun i tuk khawh lo khi si cang tikah khin a caan caan ahcun i timh lo ning pin mipi fahnak le hnursuannak hi a va um tawn ko e. Sinain tam u cu kanmah kan mipi ralkap nih cun mipi an him deuhnak ding le an i hliam tuar lonak ding caah tu khin cun an khi an i zuam ko ti khin ka hmu le kha ral kan i tu la ramtang ah min ahohmanh um lonak ah tin i ching awk cu ṭha lo le mu ral ral kan ral lei zong su si kanmah lei zong su si kha tin i ching i mi um lonak mipi hrial duh ruangah tin ramtang deuh ah vai tu hna si ti awk khi pa ṭha lo le mu na a tam u cu kanmah mipi ralkap nih mipi an him deuh nak hnga ding ah le hliam tuar an um lo deuh nak hnga ding caah tin zawn zamh tein khin cun zawn zamh tein ka ti lo ma thiam thi tein khin ral an tu ko ti khin ka hei ruah ko. Ai lawm ma vial khin kan leh la. Si, atu na chimmi te cu an umnak i va kah lo ah khan cun atu na chim na ca khan nungak tlangval cha hna in i ching awk ṭha lo. Cucun hlan lio lai lei kan tlangval lio i cuka inn ah cu zan ah kan leng lai ti hrawnghrang i hawikom rual i sawm phun zong i sawm awk ṭha lomi ka si. Na chimmi te kha van fiang ngai. Ral he cun i ching awk ṭhat lo caah khan kanmah duhnak poah ahcun kah awk an ṭhat lo caah kan duh zong duh lo zongah an umnak poah ah khan va kah cu hau timi kha a si. A fiang ngai ko mah zawn te ah khan. Si khatiang kha van si ko seh law. Siah cun Pu Alex seh. Zeitin Minute update zong kan pathum lo le update cu kan nei la lo tuzarh chung hi cu ti kha kan ruah ciami si a ruang cu kan i dinh lio te si i mah belte dinh thai awk kan ṭha la lo mipi pawl nan kan theih kan dihlak tein kan ṭan ṭhan lo ahcun a harsami tampi kan lim cang i a har deuhmi pah ding si. Cucaah cun a har deuhmi pahnak ding ah kan i rual a hau le khakha kan van daithlan hlau hmaizarh in cun biatak tein phaisa thazaang kan van thawh ṭhan a hau ti kha hika hin nudawt nih update kan neih lomi ruangah a lung ṭha lo le cu ruang cun lungthat lo ding si lo ka van in hnemh ta tuzarh hi cu kan thawk ka a si i cucun hmaizarh le cun kan van ṭha ṭhan te ko lai. Ai din thiam ning kan si lo tuite kan van i dinh le kan bat lio te si caah kan si ti kha le Pu Mawi sorry sin bia kan kan sual. Ya, nangmah he ka van in sawm ko cu tan si lo. Eh, si maw? Le, oh. Tunai bantuk khan. Oh, minute, minute pathum le second 14 le a cheu cheu kan nei caan. Mm. Minute pathum le second 14 le cheu. Se atu lio ah kan buai ngaingai mi buai lo ding zong kan buai tuk ko le kan nih Chinmi cu mu thil fate zong hi fakpi kan buai caan a um. Cun thil biapi tak hi zei hi kan rel bak lo a ruak kan theih bak lo caan hi a um fawn. I cucaah cun poi ngaingai caan ah cun le atu lio ah kan dohmi ralhrang hi a kong kan i fian a hau cu aw. Le a kong kan i fian lo ahcun zeitin cun kan tei hnga a um tu ning cu mu. Nga kan tlai la kan ti ahcun nga kong kan theih hau cu. Para kan thlei tikah nga kong kan theih lo ahcun nga cu tlaih awk tha lo cu. Kha bantuk khan kan kan dohmi ral hi a kong theih hau. Anih kong lakah hin kan vai ah a common ngaimi cu a bingtalet in atu ah ram mipi ram a dawtu kan si kanmah hi uktu ding ah kan i tlak kanmah nih hin ram hi kan uk la le kan sersiam la le mipi hi nan i nuam la le mipi hi kan in dawt hna la le tiah a ti cuahmah mi nih mipi in kan thah cuahmah ko i an kan hrawk cuahmah ko i amah nih mi ṭhalo an si tiah a puh cuahmah mi hna tu nih mipi kilven lengmang i kan kalmi hi mipi zong nih kan i fian hau cu Cucaah cun hi bingtalet lio ah khan anih cu mipi nih hika ah khi kan u kan pa simi Pu Puite zong nih a chim tawnmi kha mi, kan mipi nih nan theih cang ko le mipi hna nih hin anmah ruangah kan tem kan tuar ti a ruat hna selaw kham hna selaw rem hna hlah selaw kanmah nih hin uk kho hna usih tei hna usih ti kha an nih an tactic a si caah khan atu ah kan khua nan kan kahpiak ahcun kan rawk sual la tiah kan ruah a si ahcun cucu atu i Kawl ralhrang caah khin vanṭhat an khua rawk lai pen ṭih tuk hi khoi kawk ning kawk ning law ṭih chinchin hna selaw a kan dohtu pawl hi hmunhma nei hna hlah seh ti kha Ai tinh bakmi si. Cucaah cun kan ṭih a theih deuhdeuh paoh si le a kan hrawk deuhdeuh la a kan ngan la lo ti hi kei cu ka hmuh ning si. Le ke kan ṭih ti hrim hi ral doh lio ah kan ṭih ti ding si lo. Atu ah Thantlang kek ka si le Thantlang kong van chim kha ka duh lo ngai ko natein Thantlang khua a ciam dih ko natein kan vuivai bak lo. Kan i, kan i lungsak ko. Eh, a herh ruang ah si lai. Pathian nih kan dothlennak ding caah a herh ruang si lai ti kha mipi nih khin kan ruah bak ko. I nihin ni ah ngaihchiami vuivaimi tampi kan um ko lai bu ah a tlangpi in cun aw kan dohmi pei kan i fian cu kan dohmi kan teinak ding si cun kan i thap ve hau ti kha an ruah. Cu ve bantuk atu Sakhain Time vialte zong hmanh u Kawlram hmun tam tuk ah a ciam in an ciam ko le kan teinak ding a si ahcun tiah an i in ko. Cu ve bantukin kan kha bantuk i kan ṭih lomi kha kan ralhrang nih hin a theih a si ahcun kan him deuh lehlam la cu. An an duh tawk an theih u kan tuak la te tiah khin mipi nih ti u si law cu ahcun dawh kan him deuh la cu e zei tluk ka ti hna hmanh ah a zei hmanh poi lo hi te mipi ralkap anmah mipi ralkap lei ah an tan tuk hi cu zah cun ka tei hna lai lo timi tu khi daw message kan pek ding khi cu kan ralhrang khi atu cu kanmah tu nih kan khua nan ka ahcun an kan hrawk lai timi lungthin kan tuahmi hi vei ah tha lo ngaimi si zeicahtiah hi can kan kal cang le kan tei tiang kah lo awk tha ti lo kan kal lawlaw a hau cu lo ahcun hi vialte kan ralkap kan miphun kan nau le kan fale nunnak a pe cangmi vialte ai hliammi vialte an thabatmi vialte hi kan nungak ṭha ṭha nudawt te pawl bantuk an caan vialte an pek minung tampi nih nunnak an pek zeitindah an hmai kan khah hna la cucaah cun khua upa vialte pastor nan si ah khuami nan si ah khua hruaitu nan si ah kan ṭihnak hi langhter bak hna la usih ti hi kei cu ka duhmi si kan ngamh tuk na duh chun kan that dah kan that cawk la lo ti khi dawh ral do cu si cu a sining te cu mu na ngam zet thong kan that na kan that cawk lai lo kan miphun dihlak kan ci na hmih lawngah kan ram na lak lai hi na kan hmih dih lo na la lo kan ngamh dih kan dihlak kan ti tu khi do ral do si cu atu cu kan ni cu Chin mi cu a bing tele ten do kan um cu ral tei le kan duh him le kan duh nuam te tei kan duh a chawng khun ral tei kan duh nga lo kha cucaah cun kan lungput hi kan thlen deuh a hau ko lai ral tak ti kan ram him hmailei kan te chin fa par kan ram tha se ti kan duh ahcun ti khi kei cu ka ruah ning si cucun pahnihnak ah a minute pathumnak ah mu atu lio i online i i tim hramhram i CNF that lonak ti bantuk minung pakhat khat midang kuat bak i i timh ciammam te ṭhat lonak chim i ningcang lo i news chim mi pawl hi mipi nih kan theihthiam hna a hau. Khakha hna pawl kha kan i buaipi hna lo bak a hau. An chimmi lih lawng te si ti zong kan fian a hau. Zeicahtiah cun minung pakhat hi zei ai dawh hmanh ah Lai phungthluk ah kan nei mi dawh choi khat phur ti si. A soinak lei kap in a zoh chung paoh cu chim ding a um zungzal lai. Cucaah cun nihin ni ah he tiah atu hi CNF le CNF ka ti tikah CNF lawng a si lo. Atu hi Chinland Council tang i ral atu ṭimi vialte CNF le CDF vialte ai fonhmi khi vialte khi khi vialte kha CNO pakhat hrawnghrang le an an minung hrawnghrang maw siloah Chin Brotherhood hrawnghrang maw nih an i timh ciammam i minung an fial hna i soiselnak ningcang lo trin he an chimmi pawl ruangah khan khakha zeihmanh a kan rel ding si lo lih lawng te an chim timi kan i fian peng a hau zeicahtiah cun timh ciammam te an tuahmi si timh ciammam tein khakha minung tampi a tuaktan ve lem lomi kha an thluak thleng kho ve hna u si law hi hna hi a palh taktak a ruat hna selaw an thil tuahmi vialte hi hrokhrawl ah ruat bak hna selaw thei theithiam hna lah selaw kanmah lei ṭang hna seh siloah kan chimmi ning hin hmailei zongah kan duh ning kan kal khawh nakhnga ti i timh ciammam te kalmi pawl an si kha pawl kha cucaah cun kha pawl hi kan i ralrin zong a hau i kan theihthiam zong a hau cucun policy kong zongah keimah ka hmuh ni te ahcun donghnak tiah second 30 lawng ka rau cang la atu ah ti CNO CNDF lei nih an chim lengmang mi an upa te zong an chim tawn mi cu kanmah le kan pengtlang cio te hi humhak u sulaw kanmah le kan pengtlang cio te hi rak doh u sulaw ti hi an chim lengmang mah le khua te i mah le cang ai khur te lawng i thut ko i kan sin i a rami te kha rak doh ve ko ahcun ti bantuk ka ro hlan yi lo tiah kei cu ka hmuh an i palh tiah ka ruah CNO kan hruaitu vialte zong nih rak thei u nan i palh bak tiah ka ruah kei cu zeicahtiah anmah nih an chim lengmang caah mu tette ummi si caah kanmah le kan pengtlang cio te hi rak doh usih an ti. Hakha nih Hakha peng te rak doh u, Thantlang nih Thantlang peng te rak doh u, Falam nih Falam peng te doh u selaw cutin cun Chinland kan ka kuai la an ti. Kha bantuk in ṭawlhlan zi tik ma a min kho lo. A phung zong si lo i a kal ning zong a si lo. Cucaah cun kan dihlak te kan i fonh i kan ral kha hmunkhat kan va doh tuk khi kan teinak ding cu si. Kanmah hmun te um ko i kanmah kan duh tik te kan pawrami kha duh le kilven duh le doh ti bantuk cu tik hmanh ah ṭawlhlan cu a awng kho lai lo i a chawng khu ṭawlhlan si kha bantuk cu. Cucaah cun a dik bak lomi ruahnak a si ti kha fiang tein fiangter in ka chim. Kha kong ah cun zei bantuk level paoh zong in i el khawh a si el ding ahcun sinatein hi zawn te hi cu zeidang ka upat hna mu zeidang an ram le miphun ca an rianṭuannak vialte ka upat a zeidang kong vialte zeihmanh ka khi ka soisel hna lo hmunkhat tu ah ṭang hna usih ti cu ka duh peng sinatein an policy pakhat i an chim pengmi kanmah le kan myone te cio te ah um usulaw kan myone cio te ka rak doh ko usih timi policy cu a dikmi ṭawlhlan hi teinak taktak a kan phak pi dingmi policy a si lo. Hi cu nan i palh ko. Zeidang pin ah hi ti hrim cu nan remh hau ko ti hi cu kei cu ka duh ngaimi si le khakha huatnak ruangah si loin policy kong i a ṭha deuh rua lo kan timi kha cu chim awk ṭha ko rua tiah ka ruah caah khan pumpak kong si loin kha bantuk policy in new facts new tampi an tuahmi pawl hi theithiam hna usih. Khatlei hna a luh sual zong khatlei in chuahter hna usih. A dik maw dik lo ti thleidan thiam zong hi i zuam cio hna usih law ti hi ka van peh sau duhmi si selaw sekat 30 cu ka luan rua fungawi ka lawm. A tha tuk. Tualek Pu Van belte na sung atu kha minute 3 le second zeizat ka ti me ka phil second kha ka phil ka thluak chiat ke ka ching chia kholo chu ka chim mi zong ko mu le Pu Van na hmur na tong lengmang le tu kha an hiar pah maw van tong. Tuzan cu nu dawt hi kan dihlak in nu dawt le kan dihlak kan i bawm cu. Ha siseh tlawm a tawi khawh chung tawi kai zuam la. Tuzan cu kan hmuh ning te kha chim caan siseh law mu. Keimah i ka ruah ning te Ralhrang cozah cu kan duh lo le kan doh. An tuahsernak zong kan duh lo. An policy zong kan duh lo le kan doh. Cucaah cun Chinram hi ahohmanh nih a kan uk lo i anmah ralhrang cozah lio i Kawl cozah lio i an kan ti ning hi kan duh lo le kan kan hlonh dih. Chinram hi a lawngpi na um tiin kei cu ka mitthlam ah ka suai. Cucaah cun hi ralhrang ci bak hi kan hmih lai i cu tik i ral kan tei tikah hin hruaitu hna nih an ruah an ruah lai i capital city hmanh hi hika hi ai rem bik an tinak ah si te seh ti hi kei cu ka hmuh ning te si. Zeicahtiah ni vun chan ah hei ti ko si a fawinak in ni vun chan ah Hakha cu capital city ah a chiah hei ti ko si. Cucu ni vun uknak le kha a policy vialte cu kan duh lo cu teh. Kha ta khan va si viar ko seh. A biapi bik kan dothlennak kan tei dah ti lo ahcun nihin ni kan humhak lengmang mi kan khua e kan peng e kan tlang e timi vialte hi hi Min Aung Hlaing rianṭuannak ralhrang kan tei lo a si ahcun pakpalawng lawng te pakpalawng lawng te a hi pawl i uk i kan khua Hriangkhan khi capital city sinak in thih ka duh deuh. Kan tei tikah kan Laitlang te khi kan Laimi te nih zoh zazoh i hika hmun hi kan capital city ah a ṭha bik ko tinak zawn te i an bunhmi te khi Laimi Chinmi caah cun a ṭha bik bak si. Cucu kei cu ka mitthlam i ka suaimi ka cuanhmi si. Cucaah cun kan dihlak hrimhrim hin Mi Aung Hlaing ralhrang hi kan doh ding bak hi kei cu a pakhatnak ah ka chiahmi si. Cucaah cun a cu e a kha e timi capital kong ah siseh holh kong ah siseh kan ca kong ah siseh nihin hi kan buai caan um lo. Kan khua kong ah siseh kan buai caan um lo. Mi Aung Hlaing ralhrang thlak lawnglawng hi si. Mihi kan thlak kan tei tikah kanmah Chinmi chungin kan pale nih a ṭha an tinak ah hi nang hika zawn ah hika zawn hika zawn ah tinak te i kan um ah khin kan Chinmi caah a ṭha bik a tluktu a um lo ti kha kei cu ka hmuh ning a si. Ka van peh ta lai tawite. Nihin tiang kum thum chung kan dothlennak ka zoh tikah Hiti ning cun thachiatnak ah ka chimmi si bak lo mu kan ruah awkah hiti ning cun kan ral hi tuan ah kan tei kho lai lo. Cucu atu kum khat chung thihran ning zoh tikah Kawlram pumpi thawngpang nan theih dih kan theih dih. An ṭhawng an naan cuahmah ko hna sihmanhseh kannih Chin ram ah hiti ning cun Hiti ning cun ka ti tikah kan ralkap an der ka ti duhnak si lo. Kan ralkap an ṭhawng tuk a si khawh chungin anmah le an tawk zawn an za tuk. Mah in ral do ahcun kuan a hau, zen a hau, hriamnam a hau, thilri a hau, angki lukhuh a hau, ei le din a hau. Cucu nihin ah kan mipi pawl kan ralkap caah kan i pek ning kan dir Vaurawng ah tangka nan thawh lo ka ti bak lo. Fundraise a tuahtu kan si caah Chinland Club ah Chinland Media zeizat dah a chuak, pengtlang zeizat dah a chuak timi hi kanmah tawk cun kan fiang. Hihi Myoting puai caah a za maw a za lo. Cucu kei cu nihin tukar hrawng i ka lungre a theih cemmi nihin kan rian hrang bik Myoting puai khuapi laknak kan timi ah khuate sakhan fa tete minung panga paruk nih an va hngahnak laknak hmanh ah a tingting in tangka a dih i hi khuapi laknak ding ah hin cun a bur bak in kan bur lo ah cun kan ti kho lo. Cucu nihin ah fiang tein keimah nih uh, keimah mit te cun ka fianmi si i ka lung a rawk. A zeimaca cun ka tha zong chia. Cu ka tha chiatnak cu ralhrang nih an kan tei lai tinak si lo. Kan rau tuk lai. Kan ro ahcun kan paam tuk lai. Chinmi kan ralkap kan ralkap nu kan pasal ṭha hna kan paam tuk lai. Nu le pa hna ngakchia zei thei lo hna kan tuar tuk lai kan tem tuk lai. Cucu raldohnak a sau deuh paoh le kan tem chin lengmang lai. Cucu a fiangmi si caah u le nau hna rak ruat cio ko rak ruat cio bak ko. Cucaah cun thawhnak a umnak paoh ah tho ko hna usih. Tlangpar kan phan cang. Tlangpar kan phan cang. Thazaang chuah chin a hau, ṭan lak chin a hau ti kha ka van chim duh. Mah vial siseh Pu Mawi. Si. Zei thil paoh hi nikhat suimilam pakhat nikhat caan khat timi hin thil hi aa thleng lengmang khomi si. I kan raldohnak zong hi tuan kan chim cha khan aa thleng thluahmah cang i Chin miphun i kan thinlung put zong hi tampi aa thleng i Pu Van na hon chimmi te ah khan a dik bak mi si. Khuapi laknak khi atu tahchunhnak ah Hakha Rungtlang laknak ah khin US dollar in a tlawm bik 2 million tal cu um hau. Keimah ka tuak ve ning in cun 2 million 3 million tal kan sengsen a hau. Keimah i ka hei tuaknak ka nan tuak ka hei tuakmi ka chim duhmi cu phaisa hi atu kan thawh ning in hin cun raltei kan i harh lai. Cucaah cun kannih vaurawng nih tlang kan aumi hi a kenkip lo CNF, CNA ralkap ca CNF ca zong ah hin a tam taktak thil kan tuahmi hi a tam taktak. CDF ca tete zong ah kan tuahmi thil hi a tampi. Kan mipi harsatnak tiang in cun kan midam lo zohkhenhmi tiang in a lam kip in mipi nih nihin ni tiang nan rian ṭuannak vaurawng hmang in nan ṭuannak hi a tam taktak. Le atu zong ah vaurawng kan i ngol lai maw kan ti tawn tikah hin a ngol awk a ṭha lo kan tinak a ruang cu kan ral dohnak hi tam tuk lo hma kal dingmi kan nei rih. Cucaah cun i dinh awk kan ṭha lo. Zei bantuk dirhmun a si hmanh ah kan santlaihnak lam pakhat te inn sak i kan tahchunh si ahcun inn tung pakhat te dirhmun i kan va dir khawhmi zong kha man a nei kan ti. Cucaah cun nihin ni tiang kan i hneknak a si. Le atu khuapi laknak ah tlang kan tar, khoika khoika kan ti lo, asinain phaisa cu kan thawh bak a hau ṭhan in biatak den. A liam cia i kan thawhmi kong ah kan lungtlin lonak maw cutin khatin e timi khi nutling patling pipi nih thil a si kho lomi le a si cang lomi thil kong ah buaibai ding si ti lo. Thaizing kip tu ah zei thil tu dah kan herh, zeidah kan tuah awk si ti tu kha kan thluak ah kan chia i mah a kan herhmi cu kan tuah ding si ko. Cucaah cun kan tha chia hlah seh, kan miphun in ṭang ṭhan usih, ṭang usih, ṭhawn i tim usih. Kan hmurka in siseh, catialnak siseh, mi va soisel kha i tim hlah usih. Kanmah tu ṭhawn i tim usih. I ṭhawnter ṭhawng usih. Kan ral vialte teitu dingah i ser usih. Khakha a biapi deuh. A tuah in tuah usih. Kan ka in kan catialnak in tam tuk chuah hau lo. Kan neihmi chawva in tuah usih, a tuah bakin kan ralkap caah hin khakha biapi deuh mi si. Kan ṭhawn tu biapi. Cu kan ṭhawnnak cun online hrawng i catial le au khuang hrawng hrang hin ṭhawnnak si lo. Kan neihmi phaisa tampi thawh kha ṭhawnnak si. Khakhan zenkuan cawk khawh si, khan khan meithal cawk khawh si. Cutu cu a biapi mi si ti kha ka van na chimmi kha ka lungtling tuk. Khuapi laknak ah hin fawi tuk in ruah ding si lo i tampi phaisa kan thawh rih a hau, kan mipi kan i hnek a hau timi kha ka van bet duhmi kha si. Alawm. Asiahcun atu cu a donghnak ah lei ah caan kan kalpi lai i nu dawt nangmah caan ka van in pek lai. Na siaherhmi te na van chim ta lai i tuzaan cu nangmah nih a donghnak thla na kan campiak lai. I cucun kan caan kan donghter te lai. Biakku update kan nei maw? Zeital thawng thanh ta ding na nei maw? Uh, nizan ah khan Dr. Bawi nih a van kuatmi kha kan update loin ka theih le kan update sual lai thuat sual si le bang kan theithiam te ko u law. Tinam khuami Salai Ngun Uk nih khan khuapi laknak caah tiah dollar zakhat na rak thawhmi te kha kan hmuh ko timi te kha thawng kan van in thanh. Na cung zongah kan i lawm tuk tina kan lunglawmhnak zapei bek hna kan langhter hna usih. Kan i lawm tuk. Mah te kha si uh, Pu Mawi kai lawm. Siseh kan i lawm. Sia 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 pha phu. Sia lawng hla vok zong bet phu si. Luhnih luhnih tal cu hrilh phu si cu tu bantuk ahcun. Khan i dawt nangmah caan siseh. Pu Mawi na vun chim kha kan i ti na ṭha hnga maw na van ti khan ka thin a phang ya ba ruang an i din ahcun zeiti ka ti kan i din la lo ti kha a donghnak khan na van kawm ṭhan le ka thawpi buk tiah chuak ti ko ahcun ti hi CDF CNA dong va siseh ralkap hi kan ram hitin a buai hnu in tlang au bak in ti sia cun hi vauruang bak hi a hmasa ti bak in khin nun rak si ti hi chungah ho paoh nih khin bochan mi le cun zumh mi zongah khan vauruang hi a si cang tikah a au thluahmah mi tampi hna lak zongah ni ni tiang vauruang cu vauruang cingcing khin an si peng ko tu tiang zongah khin ti a zei si hmanh ah nanmah kan pu le hna kan pa le hna nanmah nih ni dit na hin cun a si kho bal te la lo ti khin ka ruah le mu cun atu tampi pulek zong nih chim pu van zong nih chim bantuk in kha hlan nak in atu khi mipi tampi kan lung kan i rual i mipi tampi nih kan thawh ding khi a biapi chinchin ti khin ka ruah cun pakhat te ka lung ah ummi cu atu nan chim bantuk in zing chiar thu di tlang au zong hi a fawi bak lo zei bia dah kan chim la zei update dah kan tuah la tiin mipi zeitin dah an thinlung thawh la le tangka an thawh la le zeitin dah bia kan chim la zei bia dawh dah kan chim la timi khi a fawi lo cucaah khin atu ah khin cun ti kan ruah ning kan hmuh ning kha fiang hlang tein i chim ko. Cun mipi zong nih kan ruah awk ummi cu ti mi nih biadawh kan chim tikah le a dang nih biadawh deuh le biaṭha deuh ngaih nuam deuh kan chim ruangah lungthaw in tangka a thomi si hlah usih ti khi ka duh ngai. Atu kum thum tiang ah khin Vauruang atu tiangah zingchiar a au mi zong tampi hi pin lei ah kum a sau sia cun zingchiar au khi a fawi ti la lo kan pu le zong nih an au cawk te la lo cun kan pa le zong nih an au cawk tampi zong nih an au cawk te lo kho men mu sinate khi au ruang i kan thawh si lo in kanmah lungtho tein kan ram ca ka ngeihmi ka thawh hau ka sining te ka dirkamh ve hau chawva in a dirkamhtu ka si hau timi thinlung te he a au mi an um lo zong ah ho sinah dah ka pek deuh ah ṭha hnga ti peknak tu khi kawl hna usih timi te khi ka duh ngai. A dang media tampin au lawng zong ta chuna keimah KKG ka si KKG kan au lawng ah KKG i kan ṭhut i KKG kan page i kan au lawng ah KKG a bawmtu si loin si le KKG page chung i biachim an thiam ruangah va thawh hei si loin mah thinlung tein thawh a hau mah thinlung tein kei tel ve hrimhrim a hau ti ka chawva in ka pum kai tal khawh lo man hi ka chawva hrimhrim kan ralkap hna kan dirhkamh a hau timi au ruang ah si loin kan thinlung put tein thawh caan khi a za cang ti khin ka hei ruah ko cu nihin ni tiang ah tampi kan ralkap nih nunnak an pek pumcheu an pek hliamhma an tuar zumh lo awk zong khi a um ti lo a tak in tuanmi le tuahmi si ko caah chawva petu zong nih a tak in i biatak deuh nak in au thiam sawsawh le chim thiam sawsawh ruangah kan pek lo dingmi khi ka duh ngai. Hmailei ah kan au kho chok peng tu ding an va um te maw um te lo ma sinatein hi dothlennak a dih hlan lo le ralkap kan ralkap hna nih mipi kan ralkap hna nih ral an doh chung paoh cu kuan le zen an harh peng zingzan ti le rawl din ei awk an harh peng hnipuan fanai uniform a harh peng mi si caah au lo zong ah mah lungtho tein khoika ah ka pek lai ti i peknak tu kanmah nih kan kawl ding mi khi mipi nih lungrual te mah hi hi cu kanmah lungtho tein thawh u ti si lo kanmah lungtho tein kan thawh peng ding hna khi a biapi le mah hlan ah khan nan thawh lo ti khi cu ka chim duhnak si lo mu thawh peng se thawhnak ruangah chawva an dirhkamh ruangah nihin ni tiang ralkap nihin ni tiang a dir kho ral a doh khomi si caan nihin ni tiang nan thawhnak thawngin a dir khomi si hi pin lei zong ah hi nakin ṭhawng chin in kan thawh ṭhan dingmi khi a biapi tuk rih ko. Ngaihchiah chawva in na kan dirhkamh rih u. Cun lungrual te zong in hi nakin kan i lungrual lo le mi pakhat atu tampi an chim cang ka chim sual si cun kan pa le an biachim mi ka hrawh sual la. Cucaah cun hi nakin ṭhawng deuh in kan thawh ding le atu vaurawng zong ke te kan pu le zong kan pa le zong nan lung dong lo ding tein a ruang cu vaurawng nih a zohkhenhmi hna an tam tuk. Hliamhma tuarmi Aizawl ah siseh, Delhi zong ah siseh, cun macu vialte inn le lo nan hlan piakmi hna, nan zohkhenhmi hna, sizung piahnak vialte kha vialte kha a vaurawng nan i dinh sia kha cun kha vialte kha ai din dih ding seh. Cun khatlei ah ground lei ah nan rianṭuannak a kauh tuk tikah nanmah nan i dinh ko sia khin cun cu vialte cu a sung dingmi cu ralkap khika lei ah Kawlram mi chung in ralkap kanmah lila le anmah lila kha a sung dingmi a sung dingmi kha kan si caah khan nan i dinh lo in hi tete hin thazaang kan chuah piak rih ko nan ba tuk ve ko na tein ka hmun tein mu zaangfah zong nawl kan duh hna nan ba tuk ko lai na tein thazaang kan chuah piak rih ko u vau rong rulmal aa din ei din taktak ah hin cun a si kho deuh la lo timi te khi nan rianṭuannak a kau tuk caah atu kan hlan kum 2022 23 hrawng i ka rak chim tawnmi ka rak chim tawnmi cu Kalaymyo chung zong ah Hakha Thantlang zong mirum tampi pei an um ko cu ramdang lei lawng tein cun a kan zohkhenh cawk la lo timi khi ka chim tawn natein atu ahcun ka chim ngam ti lo. A ruang cu Kalaymyo chung zong ah mirum zong va si hna seh sifak zong va si Kalaymyo khua chung zong ah heh tin ral an zaam ve cang. Cun Hakha zong siseh Thantlang le bang cu chim awk va um ti lo le mu. Ralzaam lawng te an um Kawlram chung mirum hna cu tampi khi i bochan awk an ṭha tuk lo. Hlan lio ahcun kan i bochan hna le a thli tein phone kan chawnh hna. Cu bantuk ah kan herh, kha bantuk ah kan herh. Mah caah cun na kan bawm kho hnga maw? Ke pei tein na kan hruai kho hnga maw? Ting khat tein ke pei na kan kua kho hnga maw? Ting hnih tein, ting thum tein tiah khin khuachung i ummi mirum kan ti deuhmi hna le kan i bochan deuhmi hna khi cu kan rak ti khawh tawn hna. Sinain atu ahcun cu pawl hna hmanh cu bawmhchanh a hau lila mi dirhmun ah an dir. A ruang cu ral ruangah Siben hrawng khi raltlan in an um tikah kanmah hmanh nih khin bawmhchanh khi kan duh chinchin cang hna khi si tikah vaurawngpi nan i dinh ahcun a si kho lo. Ralzaam tampi an um chinchin. Hlan nakin ralzaam an tam deuh. Hlan nakin bawmh ding an tam tuk. Mipi zong bawmh ding an tam tuk. Mipi tampi zong an tuar. Khi tikah khin ti zaangfahnak te hi cu na kan dip piak lo i hi nakin ṭhawng chin i mipi hna zong nih dirhkamh dingmi le aho khoika ah timi kha cu an theih tuk ko le ti. Khi tikah zaangfahnak tein na kan dimh piak lo ding Pu Mawi a chim khan ka chim phang tuk na tein kan ti din la lo a ti ṭhan khan tlawmpal cu ka he ka hna khi hei ngam ko le zei si hmanh ah na kan dirkamh peng dingmi khin ka duh ko timi te khi tlawmpal te khi chim ka duh kai lawm tuk. Si, kan i lawm tuk. Uh, kan caan kan donghter ko lai. Nu dawt nangmah nih thla kan campiak la tuzaan kan donghter lai. Thlacamnak in kan donghter aw. Hello, thla ka camnak. Bawipa kan i lawm tuk hi ka hmun ah ramdawtnak thinlung he tiin vaurawng ah ṭhu in kan pu le hna kan pa le hna sin hna seh Bawipa kanmah zong si usih Bawipa a zoh a zohtu mipi an dihlak cung zongah Bawipa hika hmun ah tuzing kan chim sualmi kan palh sualmi midang caah a hnursuangmi bia le holh ka pa kan chim sual si ahcun kan ngaithiam midang caah fahnak ngaihchiatnak a petu bia le holh kan chim sual ahcun kan ngaithiam hram law Bawipa cu vialte hna tuzing ah kan chimmi dihlak hi mipi ca zongah siseh Bawipa a zohkhenhtu hna hi ram dawtu hna thinlung ah a luh i hi kan ram hi ralhrang kan dohnak thinlung ah Bawipa hi zong hi Bawipa a rauh hlan hrimhrim ah kan ral kan tei khawh i cu ti te cun kan ram chungah lungdai hnangam tein Bawipa rammi Bawipa hmunkhat ah Bawipa lunglawm tein a tlong a leng khotu kan si khawh nakhnga ding caah kan ral dohnak ah hin Bawipa kan telpi law Bawipa kan ralkap hna ral dohnak ah hin Bawipa kan umpi law cu te cu an hnu an hmai an ke vor in umpi hna law cu te cun hi kan ram hi na kan pek ciami ram hi Bawipa nangmah nih Bawipa hi hmun ah lunglawm te le Bawipa thanuam tein Bawipa hi ram chungah kan um khawh nakhnga ding caah Bawipa rak kan pek ṭhan ding Bawipa na zaangfahnak kan in nawl. Tu zing caan ah nangmah na kan talpi nak thawng in Bawipa lunglawm tein kan caan zong na kan dihpi caah Bawipa kan i lawm tuk. Kan caan na tangmi kanmah le kan umnak hmunhma cio nangmah nih lam kan hruai in kan umpi ko sawh. Na zaangfahnak nawl in le na cungah lawmhnak biachim bu he Khrih na min lunglawm tein thla ka cam Bawipa Pathian. Amen. Amen. Kan i lawm tuk ee. A kan zohtu mipi vialte bye bye o. Monday ah kan Monday ah kan i tong ṭhan hna lai. I ningani niruk ni eh si nikhat ni zan ah kan i tong te hna lai. Na that cang ma Pu Van? That rih lo. Sobul in tu. Ngai ngai ko. Sup map le. Ha, aa that rih lo he. Lo, van. Na tha kho lo ahcun host kha u le khei pe ko he. Oh, pakhat khat kha ka va kan pe la. Na aw na miu kha hot kha van kan pe pakhat khat. Hot van kan pe la pakhat khat kha. Kan pe phone hna la lo ma ti hi hun ko si. Alor a zoom that lo lo. Ah hot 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 zong hot zong pek awk na tha ti lo ku ku ko hot cu kan pek viar hna. Ko hot ni that kho lo cu. Lo e. Ka try la ka duh lo. Mah hin Hot kha van kan pe ko Pu Van. Na computer te i aw Facebook mi ai ṭial mi te khi na hei hmu maw? Hmu ko. Aw mah te ah khan hei hmet law. Mah khan live on Facebook timi te ai ṭial la kam te stop timi te ai ṭial la. Mah stop timi te kha hei hmet. Host host stop um.